Ingo bwato umwana oli toire. Mwana oli namo bwatega kandi yante mamio minto. Tinkoro chinaro lege sunte. Mami ga kinaro lege sunta ye nondo chingamte fani ni nkorochi. Agante bya tinkorochi nonye. Kolende mami tigande merali kabande buya. Bakamutebi nyamo ikigisiro mwana oli nkayibona angirigina. Tukamaji kunerega. Mosisto inono gombwa tisio mwana oli mubwate gochiali. Mosisto ali simigoro tali na acha basista bali magena nabasacha. Mwana oli agasabeke gusi agakora. Egeka mwana nasabete gusenkuru saa 9. Mwana oli achite ku saa 10 ekarabante saa 11. Mwana oli agasabeke gusi ngamanya kuburi musibati tuwa mwere tukamanya gitari. Kumbe fani yone konya namaite gusabaiga. Aki umwana no sabire nyasaye ngo tokonyali. Agacha agasabeke Swahili, agasaba okulera. Mwana oli agasabeke songo, agasaba okulera. Agakura agachekegere. Mwana oli agasabekegere, agakwana gusima pela gusinaki. Bataka ko nonye mitinyebere. Mwa bana bakorwari patients. Neki simi bako na koligereri bako na gutara ane mukabuchetia baiseke. Mwancho murigereria Obosongo Vibes Network emambingi ya bagusiba mintando cia simure mbia mono ase support mogendrete kwa channel ya Obosongo Vibes na endegendere go subscribe aiga no isaiga yo mugusi togukwana igeito na nde twatebania nararia gendeta sebinyoro amangana nare abeira se media kurwa ritukuri igoro yo musubati yomo uri kuibora ari ase dispensary ya magena igatebekana ngagasiro bwo mabwaye asengencho yo gutarigirirwa n'abanyagitari bwango mangana ya abantu baya kwanire bande babekire chifido na mangana ande egento kiageretu akira botambe buna Obosongo Vibes no korigyo boene nga ekene ninki gya koregete bakumusubati uri kuibora agache gusiro bwo mabwaye aso mwako 2025 abagusiba minto eye ngaki ense ya igokira maiso technology akire nebinte binge yani tetakeiringa kangabono musubati uri kuibora nga nakwere nyagitari ekiagere bine bintu bibwenete ko babya 1970s chinga kichiri chipara chitarenge chinga kichiri chikali chitarenge chinga nyagitari chitarenge lakini keroko nyoranga still in 2025 ingo musubati ngo gendari nyagitari uri guchikoibora kwanyoranga osirio bwo mabwaye yani ekinege ento ntari ku understand how it happened lakini rende no tora aiga sentereine mwanchu murigereria ano muabo ka abana aba banyorutu no bakongo omusubati yoyo nyagusira nyagitari igasogeto muchio ya ano wanyuomire oyo no muchio tato muabo na mama muabo the father in law and the mother in law omugaka bwo mungino yo osirete ene nyomba ya tato muabo na ande nere nyomba yokera. In fact nabakora bune ground kerne environment bunere kaka elinde litomanye go chaka ukwane story kurwa bunga what exactly happened yani ngane nketabu atikende enketabu atinonye yani ni nabere igabono no rumuchore risab ekenyoreke enatebuge ko rukubokinami ese ward ya basi bugetaurio a constituency abo basi imeye county ya Kisii aiga mbwata aiga ne yanko yabana abwo abo banyorutu n'abakongo family eyo teya lakini ngogenda turasere elinde litoteme konga ningi kiabet muyoro mwaka yamana sa nakyukuru kwa marieta njege kutafiti waganya kwara nonka kabisa nonka oyemwa mumuro minto nguna twatera nete nenche ndirogoro family ye nakiere akifedha kifamilia nakiere tueleza ange familia mumuromi mumuro yo minto na bokoranga nale ise kifeta igako na gutara ne chigari tuga se chigo ikimesigo na kubaikiria bamwa kende nero sukerie familia ya igorende no mo ngina omwana yo sirite ngina biara nere ga menyete nyango saria kona koni chinyanya aria echiro nere kona kwenyora bese yakera rituko aria semenyete wakane nyomba elinde banya gusukina na kendo onyora bakoraki bari igorende familia yeiga
okuno kwa komenyete bakuna gochabu so kwigire nyombe bakaratiga babeka na bora anyore kende giapeniri buneke bono kiabeire oroje tusinyire mu mwana oyo sire tabwati nyomba taragacha eye ne ya mumuro minto babegeta na be erenge nche kabiri igonya usire no ane nyomba taratwara nyomba tabwati nyomba asita iyo tatiga bono rende tugani tigo ikaransa bari twarenge na baragumba ndo kinyangoso erinde tojiche tuikaransa toranga ngakitoko monyorera enyumba kasi kyakora ibaru wako nakora Nairobi ya muchengo ebya kuna gokora no arange tukurunga mwa ukure ekagera gatirimbo kagaikaikora saa 12 akagenda asemare mwarenge magena mwayenga sikia kwa lero mungino yusirete tabwate gasi no akona kobena ngina biara asokona komokonya iguru ye yobugasara bakona gokora wikinyanya na bako matigenda ari ngo de kinyanya na bagenda ndateri bitunguo tunakobeka asike bara tunakora ki tunago konyora kende tabwate gasi ngokora igonga totebenga tari ogwancha efamily yere gesakwike tari ogwancha obogima borebo nende meroro je munengana na bekorete na obwigeta abuga na agachakuna kara burugoroiga no bakorete nsa ekiagera gujimata mu murumu abakoreteki uri gujimata igo na bakorete nsa tati siwaye basogete ujisiko bana koreki bana kuri kende bana gusugeria obugi ubugima mwana nya gosomera na kende kibako na kurire nda singi obugima bwe igo na nugo cha guikera kwagachi nyombeke gwanke kino gwetika no konene matuka mange ekageraga kubeke enyombe yiga kabesa gakona konyora mwaka kuna konya kanyagorwa abwa kona gwetanana akanyorera kabesa no mungino yoye bakaterega tokoreki tobeka akanyomba gaito ringana uniri bono ria tokire no atakire goto agocha koreki abera atiga bono nyango saria na se bamenye bakombote nyomba no abantu abange bari bagocha banya koreki bana kumwapore na inturi nitu atate kumina na tobange ngakitokonyora enyomba erinde tobekera omwana oyo agasakaye igaso omusubari yagocha koreki agocha kubekwa ande inu mwaigure nga ayigura se famina no kwarenke nkaiga ande mwaigure information ekera mukubwatia mangana ningi kiabeta nyagitari ndwe twanyote reporting omwana ino koliki okure igoro ende tugasoka tuchikomanya ngangikere bari baigete ko na nyagitari na ubato tebe ngekera baigeto bari batanganire ko genda mapema eri baigwete ngokure kera baigeto wono ngina omwana nero ngo bairese giyakoroteki egikiarenge nero bairese kuna baigetororo muno omwana oyango chandika muna arangiriti ngaki nkonye bugimo bwana ngokora boreki kwenda buri agasoro karera mpaka igaikira chinga kijo muiso paka agasaba masabo iga gakoreki akarima igo bono story entambo yonye bwate ngina omwana oyo nero rengo kero kende kera tuguchikukore kiagara nkogenda turi nyanguso okubori kwao gochiase serikali maybe n'abanyagitari gose nkwana yao gochiase chinyomba kiri cheito cy'oburwaria chinyagitari yes chagusi ndaita kwatebaiga abanyagitari baito ne of course ne gasi ningi yabagokora lakini ekere okubarangiria aso mujando beterereti ngweri ndori bari nene na baramini bakotogonyere bono rindo ira nasi ngaki ngokora onye ndiri barenge koba bwango nyonekera omwana oyarenge guchandika na bango cha komokonya lakini eba beri ndoreti nguna ngina ngote eba korteki igo beri ndoreti kokoreki gocha no retari abuoka tari bonsi barebo abanyagitari ba abange ekero okumurangeri iguru yomuchando ororekanire tibari bwangu yango ikabare beri ndoria baba ngorake ugojikwira ngakirendere iga bagotenga yaya gendo sengwato tebi igo naberi ngana riraberi ikomu asinginjo yabo ekiagera nguna bono omwana oyo iga onye ndiri baimugeti atwa barore ng'omwana oyo asiye ikere osinyire nabo bangorangerie gari ekoreki emoire nyagitari eng'ao lakini oroje bono omwana agasirera amaboko abo barororo paka bagacha kogera bono libere likakoreki likabo kagera rino mubiro ukabero paka igorana yeje tukurusiwe guchimoche rikere serikali yachete igacha kumuira emocheri bono baterenga ngochi bareko mukora postmortem mulinde bareta machibu bono ngora amanya machibu bararete gaki postmortem ngoro ngumanye digo ya postmortem bagori gakeni yose neto era okoliki okure bono igentu kirege ko ngaki emerobiri yaye kobekwa mbago mwana yakoreki aini ngaki tokobwaterana
torigie nyomba na mwana uyo mate ngune engeje umugusiere na ng'ombe wike koreki eto kike konye tara kanu tokoenia mpako akane ng'ombe igo bono enyomba echiombe na ne chigarama chenyagita komurusia kitari baka mumuikia igoro je bono ngune se asaya ariga abantu kuna bariga igaji besa nkitoka oro chichira kore mirubiri yonsi chisani bono ikine kigia tusinyire na ndi ntu bono abana batu basugumire bako na gosoma batigira abu form 4 bande kwigiri barua mbabu atikende bono ndi ntu ngaito goja kurusinto tokonya mangana yaga ingane na bari rikon lakini tu wango sabe serikali yetu abanyagitari baitu nabaya tigaba bate bineki nto banjite ekera ringana ria rokene rikon tigaba babwango maeta amatuka etire omurwaire gagachire ribarojo omurwaire kurwari bamonyoka bamwarigania bakanyona omuntu ri omugikurwara mono okoraki ogwena oigubuya abanyagitari bamwari roko omuntu ogikonyora omwana aye chinasi chikomnyoka chiamo buguri chiamo munyoki bwango chiamo beka sabwenete bwango bamwarigani buya lakini rana bagweta abu okorigeria gwakoraki ogenda bono rinde mirime bakoremia nyasaye na abanjite bakoremirime mbaka koremirime bwikiranu erinde ni tutunya ko basara nyasanya ko basukiria matuko ekiana bauna abaiburi mambi na barabwa abana babango kabariki nkonyora baro muchando era aranyoro yoyo kore iru ngakiare na agoke takogoka narenge gusaba njinga abanyagitari baitu nabaya bare na ande tari bonsi barabaya abande bagotokonya pako umuntu bwiringa tigaba abantu bagokora gasi kire gasi imbanye chorete aye kore no moyo murabu erina ria raseseni so ganga ono bo muchiyo yorega iga bono na besinyire bona abuti gabara bunyango suika soranga kiroko mancho murigereria na mabira manene kiagera no urigereria nyasaure moyo yani nga konyorno ne ng'ombe karatige ng'ombe konyorno ne mori usemburi gwakana kiagera kigusiba limo manyite togotinde kamwana obande utatumeti chombe sobo kiagera ikine chimuma oikomo birora abamocheri muri gichombe era abeng'ombe yemo ibere gosisi tokorengana na mura igwane mwakane bari bamanye ko banchira ko eni umubire woro muno korigereria in fact yani iga oigwete nyomba tiraga chubado so mashabiki aito twari kubwaterana in one way or another ni kubwate bakonyi bonde mabati abere mabati atatu ni kubwate kende we just help this young man ai ni umongi no ene nchire amaskani no nyene era sago chikogenda mambio tebanga abantu ba mintompa nkonyete nkai ni umongi no ne asenchire amaskani tutagete kurwato chake sabari kogenda nyangoso tonyore mama omwabo nyagusira the mother in law nero ranyari gutwerese story nene kiagera nere barengenere nyagitari kurwabo tuteme ko manyanga ningi kiabete pakege ntobune kiga kyugukumia ne kyamabera manene kigakoreka mutara akora rende nabara ngo saba igabana yitara ati no muntu umuyasana ntumwanjite nanda ko demene menge sana nande menene bona asikire taro nabo tumutagete mono no no mwe musio ito ntumutagete mono tumuikere batubugate si umubiro yokoreki niwe igorende komugo ikera igabana motebi ase mwachire boko mukoreki buro beka ngoko boko kwao asenkeria mbako mubiro yokoreki oikibuga muronye wanjira takoreki teyo eye bono tugoja gwasa kulemana na maboko toro sarosiga onye mubiro goja koretu na yora koreki na yora etriwo ikega by the way epare tuacha nero kurwari tundubari magena tuachire pare nchabu sana na ande ntambe mono gotirimboka tuacha gocha paka tuikira okoranga ni rikorire savedri banda korosi wenjera erie ni rikoriri go enda rie ikase akansoko ngari sabu kabwata maja makeigo abaiburi ba kale batetenga tigenjere yebega iga erinde abantu baikirarari akansoka aku na ande anjira kana bakarwete kuri muino nyagitari ria gesaba kuno karwete gocha paka kakagena ninga tambukite kakagena muino lakini rinde at least kinjira tubwate nyona situwale ngobolemi egari yaratera yeja ya sugumiru yamanye kurumagu yamaje kugoria bali migenduki echai nentu nturi gaki toko sabanga ki tiga ba emusie egabana bateme kumanyanga abantu ngaki bakoroteki bamenyete egora boni ngonduri gikokora kikumuikera utaka unengi kumanyanga ki abantu bane muchano kibakoroteki babugate erinde tuwakonywa twanya kumusabira amayego gera teira isi kuja kumuikera otura muikere gwetani gwetera abantu nguna inu bari mu kumuikera igorire twasaba yo nasabire gabana yitebe kokoboko gaiga
batokonye no mwe musie na abande bari bare gwero goisas batokonye erinde twa ni mubiro yo. Thank you. Mbuya mono yasaba seni sana asingi njogo ja kubugatiria ringaneriga na mangana yo mwana uri osirete ntwe twatigirete mbaro abamanyi babugatiri nganeri bamanyanga ki umwana yakaroteki asirete gekogera oyo orengo ngino eresire na ari na igunyone gisaba kana kwaeresa nga batagete gwakera umuyibori oye simi private para amubori na ndara akoraki araba eresa erinde egende kibwati gwo bana bakoreki bonyorekane yasaba seseni sana semoko na maenda buya wono gena nyangoso no bari. Thank you. No bari kiera mbarachaka aliase bakombeta kanyumba no bamenyete mogutire bari mosoka ali market iga no mokonyora abantu baikaraste. Asante. Mwancho murigereria Bosongo Vibes buna nachika kote bya buri tangani twarura ari bukinami inka ekenyoro ase familia yiga menyete se soboka twatebango je turi paka nyangoso aiga tomera na barabwa siba kore biasara erinde ritoteme gukwana na mamumu abanyagusira the mother in law ekiagara nere barengenere nyagitari atwerrenga nga kibachagete sabari paka gwikabagikanya gitari na andekero kende ningi kiabete nakikuru kumu ngoro kuchoice kwambuka Nyairo Joyce kwambuka none ari gutwerrenga kyumugano yorenki nga kimwabwete kamwe kanya gitari nga kimwari ganitiwe na ende kuru abo ningi kiabete paka mangana yagacha gotonyora yarengi Jumatatu magaro basasta tukagenda senya gitari ya magena tukaikororo tukanyole naskeroro nasi yikurara guchense moiga moino agatubol no morwere mobwate tukamotebie jiserenga mugete nyagitari ange sasta na nusu chabo tuko chiri gete saa 7 tukaiga tukanyora barwire mbaroro bane banyorira abana bagatubolinga no morwere mwarenda twigetabu kia ya clinic ngaba igetabu bagande bakamuteiswa bulire tukopime bagasoba bakamupima bakamuteibono ikomo ngina makoli amazoezi nzachia ya njira ika kangia kwa makoli amazoezi ngamakoli amazoezi igachega ika saa echichi alenge saa 11 kamili chitareba saa 11 saa 10 ngabate daktari mogonje keli murwaire bagantebi nzachia ya njira ika bagan motebi soka unya gutaratara none gitigo chimatabo tugasoka twins tukangya gutaratara giti tukaja tukamwira nagyo munyagitari yorenge metali abwate sime osengo chati alenge Anto kama bote kitali bono lende na nere bwe kamwanya orto yo yoma nere bwe ko ikaransta ime ire musibati akaimuka agaikaransa akangyago chati nesi yani kero ko murangeli ago tige simyeli abigite kiara se simyo botegera botegera agateba pado moruiro gotarabange chikaba saa 11 omwana uri agatenzongo ngaminya kabaka so musibati uri araire ya mambi ngamuburi tagi sister ndolero murwira one na inchobeire muna abantu bande agante byo ipado mungina ira nasi kwara iruira ne kwara ento murwira sabanya gitari tari ayo munya gitari nkaira na mwana uri akamutega gi sister na inje inchuondi gereri mono ino mwana kumuriro kumurange sister na inje inchuondi gereri akamotebi nagote ya epado kara onjuka no monta wate songo baka gatatu igabunya gitari ntoborane tina ki nchega kinanya kuru muntu wate songo gatatu muno musibati yagotebi umwana onde togakira chikaba saa 3:30 chiamambi bono bwa bono chiamambi saa 1 bono bwakire umwana uri bone ndangonya kumulire amotenga fani zirate moza chiagonjira ika ayesoka isiko kora maswes mwana uri agasoka isiko chikaba saa 2 ngababuli sister umwana oyorosire akyo igure borona ncheni ngibolete moko ngomwana onengire nyagitari ngao bagankani umungino oyo ekore nto mwana sabanya gitari ndo nabando tosomete totige tosugurike no murwire to kuo mwana mwana uriende kagenda kumuli chikaba saa 3 saa 3 bono mwana uri okwanire bakase kirorosi akuna kurangirio bakonye ngagere bakasaba nyagitari bali next
noche nyagitari magenera obisi nyagitari bare protein ngao tukanyora abanyagitari baro basacha batatu n'abakungu babere musibati uyu akamanya goseka akamenya gotebia abanyagitari bari manya bangi n'abakumiri manya omong'ina oyo atorenderete omorwaire yani ategete gosugurika kanere omonyagita omong'ina irana omorwaire ogonko bare buya kababuri gakire ndorosire akimoko ng'ono omorwaire one nimoire nyagitari ere mubwari para igoro aki omwana ona akonyo bakamtebia omong'ina irana obere mari otimokokire musacha oyo magacha sobo omonyagitari sobere osengionzeri agatokamanya narende abu agateba ngo bakonyera ndo oborwaire oino nko bare buya timoka karegega ngobwena ngobwenare chikaba tata saa 5 nkababuri bone chi saa 5 nkoibora kyoku ngoma eto omwana oyo okoibora kwa saa 9 kababuri gakina omugasomete saa 9 ndakiyere ndi kumuringa muri tagitari mbimero omwana guso omwana nkweya narenda mbiyale bagandebya omwana mbiyale fani simbu yare mukugamba nere omwana oyo twari kugamba nere bakamanya kubota bagandebya omwana turuchimbi yale nkamuri fani one nakiwete agande mami kosuguma koro kutinyi weti nsuguma ndagonte bituike tutinine nere munyagitari oyo chikaba saa 6 mwana onigasaine komuri saa 6:30 nyagitari oyo yakarenta amache chichuba 5 kwanza muswati inaenda iyo bono agasibati omong'ao nande orente tu bono gosentingo makibaru chibare korente kira chinsa omonto ari goche munyagitari arenge gochenji bakaenda chichuba 5 nkababuri tatu omonto ore morito macha achuba 5 ne chiaki bona macha tabwati mong'ina kireira na bakari karanse otimoke tobekere bitamba byo mwana ange tokuo mwana uri amacha ali akaera nande bagatoma omonyagitari onda akarenda nanda amache chichuba 2 mari gakang'ea kurwa maisane ngababuri tagitari ngachono mokobekera omwana na amache gakari buya tokogamba nere igo chichuba 2 ngachonse picha bata into ochirabe 7 saba eye itinere tigarete emesa igorororo echuba ya 8 abamubekirete mubwaterete iga mwana one gateneine mwana uri akandangeri mami nchonsire ngamusira namusira ngamuboli mwana uri akamuteta gitari mnante nene gatokondi yose no mwana ochire akamotenga yabwatani amagoro ninchende omonyagitari kira mama minuta manyeti kende torentero omorwaire tomorwariri mwana uri amacha ari amubekera akagenda muna chuchu mwana uri andigereri akamburi mami na korosiri lakini nyasaye ngotiga tokonye nduga iga nkogenda tulika kamutega kifani one turandosi one gendo toka ate turara ababaremere abaramereri munyagitari omong'aga changa muburi sister macha yonsi bono omwana one mwabekera aki omong'ina oyo tagokira omorwere tugokorwariri gose naye otige togotigere ane ngarengere naki biasara bia monto ntasometi gangire ngaira ne getanda igoro ari nkebisi getamba bakumotora kire kingirisa tia mariga gocha muna cha munyagitari ya gaikyo omwana uri makamupima akamanya kumuira ni gocha akamanya komotebi ayo okonyora omwana saa 9:30 bono rende kichiaba saa 9 chi 30 minutes tokoganya nanjenga ganya 30 minutes chiri 30 minutes nganyora omoseri kurugitanda omorentire bono bakasende mwana nere bwikochete kurugitanda iga bakasende agatenena kege kere gitanda kirya nyagitari iga kere gitanda kya nyagitari mwana uri akamburi munyagitari omwanga chaga niyo bikete bintu byo mwana bibekere dijiza cyabeire karusi bintu byo mwana baganza be kotoni kaguru 300 omwana ona wete kotoni yae kuruga iga ngabate igoro ya kotoni teko be shida tumie ye koera nana bonko goreye yene tebwati shida nje kicho mwana ona abebuya kotoni iri baganza bakaire bakamenya nde kotoni yensi ni mukore kotoni ino mwachanero ngabate tagitari tumie chikotoni no isa tonko gorande irenge kotoni munyagitari magateba 300 ngabate ibone chimia 9 na bonko ba lina bate na bonko ba uri akamenya komotebi tenne komuno tenine nkobekera amache mamumina kubwate
kene ngatebio mwana na bate yani ne bicha simi tu abwate tu ibete gwaka mwana uri agatenena na inche ngatenena kamubwata iga mwana neragetie akaboka kambwata iga lakini kambwata takubunga chuchu akonye una chuchu nje komurigereri nyoro kurigereri nse kamubori fani no igwete njere ndagande imami yaya tinyi wete njere ndeyonsi mwana uri ona akang'ea goiteka amache yani ukana omonto omoreire amache mache agocha korwa obosia amache agoiteka korwa emekono ngababori sister nabo omonto akobekirwa amache obaiga ng'a tori monyagitari etwamobekera amache apusia omwana ori bwango akeiga bagakera omomura bwa epikipiki esimi bakamotebia gese na chemistry ende otorendere chintetere omomura oyo akarenta chintetere ngababori chintere omonto ori moto naende nkorae gware chintetere nchire omonto akobekerwa chionchora na omwana bwango togotiga tokore muna tomanyete ngaika ngakiria omonwe rende nkindache nkore bakabekera omwana ori chintetere chiri bakamobeta chisindani amagoro aya gateneine imobwatete mosistori akanya kobwata amache aria agaonchore akamenya gontebia aye mama fani bwata omwana oyo gomoire getanda bono ang'e omwana kwaigure buna ntebeti ingobwata omwana oria oritoire mwana ori namobwate iga kandi giantei mami ominto tinkorochi narore egesunte mami gaki narore egesunte aye nondoche ngamotei fani ninkorochi agantebia aye tinkorochi nonye korende mami tigande merari nkobande buya bakamotebi namoikigisire omwana ori nkaigu bono ange rigena tokamachi kobunere iga mosisto inono okombwatisia omwana ori mobwate gochiaria mosisto are esimi igoro tari nacha abasista bari magena na abasacha mwana ori akenda getanda eria keria agaikumba iga mosisto ori akamote ng'asoe getanda igoro bono ng'e omwana ori agasoe getanda igoro kera asoe getanda igoro bagasieka kera basieka abasacha bagacha timaete osari kobakera esimi askari abakungu abasacha bagacha bane abasacha abanyagitari bane abakungu bagacha bonsi pi bakomosibati nare omong'ina iga omorabuse nobo okorong'a okong'iri obongo rendere nere agaikaransa ime akabeka gloves bakamokunakuna akeigo naende nkanyora omonyagitari okominyokana egetabu agafairi gochime ngababori tagitari haki nabasibire omwana one egeka inge motari kong'era omwana one ng'ire nyagitari ere erame igoro aria omwana one nakorwa operation abe buya mong'ina oyo gaki nobwate omotwe omomo maete mosibati orenge ekodia gantebia iga batige bono ase baikeire mbarora otete kobagambera ngakira mwana oria asoime nkaigwa otubirwa iga akobunga kabuga kane agachia akaoyera omwana ori bono ngacha nkaigwa ochakire gosaba riagosaba ngasoasa omorango ori nkarigereri bagosikerete isiko basiekerete isiko bagonkania ayetie goikani intwe abanyagitari mwana ori agasaba ekegusi agakora egeka mono nasabete gose nkoru saa 9 mwana ori achete goku saa 10 ekara bantaete saa 11 mwana ori agasaba ekegusi nkamanya koburi musibati twamwirete komanyagitari kumbe fani one konya namaete gosaba iga aki omwana ono osabire nyasaye ngotokonyare agacha agasaba egeswahili agasaba okorera mwana ori agasaba egesongo agasaba okorera agakora agacha ekegere mwana ori agasaba ekegere agakwana gose mapela gose naki nkamanya koburia konya fani one amanyete ekegere lakini kagosaba na nchamari gagocha buna chachacha nyagitari amaka masokoro ria antinga mong'ina soka isiko ngionya korera nayo bono ori nkogonkiare naye nkio korera mwana ori asabete ekegere keri muna akorete akabunga agakira igo bagasieka amari bagaikara nsororo bakabera ororo batari ontaike kende nyagitari getagasoka ngamuru no sisto muruiro na babuya nge bitamba nokobwata obote bwa omwana ngaigure bagi ngarusi bitachianga cho omwana kaburi neri mama abiara rende nyoma mwana tararira no nyonyora ri mama kare buya sitate iyo
kabwati bitamba bibiri munyagitari yeta tari gonsaba bintu bibiri munyagitari yeta tari gonsaba bintu bibiri ngateba yaya ngachira omusacha oyo munyagitari nkamuburi dagitari mogo ntebie kikere bagantebia omong'ina timoka kumbe omwana oriria achiete agakwa bono kinarure korwari nyagitari ngasuka gochia nganyora nara mamire obonyansi igoro kumbe mbando oche ende kambutora muna chachacha ngaramama obonyansi igoro nkwegaragari riri nari basogete korwari bagatiga omwana ori mari oyoma ase oyoma akagenda banyagitari barinche timbaro oche bagatama banyagitari bakamenya omonyagitari okorwari nyamache agachia agacha osaba murangereti tingomanya munyagitari agachia agacha ngamuburia ng'a yokorwa ng'a njomete nomonyagitari o nyamache njire nitogakora igo lakini eri mbarantebia nda nenyangete inchikori ochi moino aria ase abanyagitari bande bare nganyora abanyagitari bari bonsi nabo bakari gochi moino bono mbari compound ya nyagitari bono ogatindi koigoreru isoe ndore ki omonto ori nare moyo abasiegete bono nkaira na isiko ogai abasika abanyagitari babere bagantebia inchu baba nomosibati otwarengene tokagenda ekero naenda ngachigotenena nganyora tinkonyara gotenena nkagunse ng'ora obonyansi igoro baganteka ng'a ntwagotebia egento abono rio tiga totige ntokende ngabora nyasaye nkonye eng'e enkoro ya oboremo bang'erese ngatimoka ase nini ngabatebia bono ng'erese bagantebia omanyete aye ng'aki more na omwana oria ngabatebia ngimokomboreria ase nabarentera omorwaire mong'e omwana oria omanyete gose koratote ngabatebia oria mokamomura ogo ogosemo iseke ogo ngabatebia oria mokamomura one igo nobwate mokamomura ngabatebia kai yaani gekwandora na omwana abana aba barero omwana karentire omosibati gose oyio nere ndoche nere nkogwereka agantebia omanyete omwana oria achiusira nkababori tagitari mwana one naki arenge gosira korwa abwo nigo mbwateti erami yoka before itaraika bono bagontebia atarasira bagantebia ngokorentera tore egari ya ambulance kumbe akwete tokobekera omorwaire ogo amache omokobe gochia oge iko bategete gotweki kwerenda omobere ntamanya nkamanya kobatebia ng'a fani otenene korwari muna nte ng'a mami narosire amaiso mombekere omwana one tokogamba nere ambulance bakoge mosibati otokari omokari ogotogambera togokwana bagamincha bagasoka monyagitari omo akamenya gocha na egari ebrobox akamenya gotebia omaete ino nabariri more ntware kobabekera omorwaire oria one ebrobox eye ngochi tore gocheki egento ogembo mogende nere ogembo nabo tokobabekera nao na amache akonya kogenda moende nere ogembo ngabatebia mokong'igora nore omwana one tokwane nere emari mong'e omwana one gotara mobwate iga mobeke ebrobox ime twende ogembo bagantebia togokonywa kero bantebia togokonywa gose nabarochi ng'a bono omonto oyo ntokonyara komoconvince oyo osinyire nari bandangete bagante ng'a bono tiatogotebia nyore ng'e mokamura ogo ngobaeresa mokamura one bakamenya gontebia omaete bono omwana oria achiusira nkababori tagitari nabasaba omwana one chisabari korwa mambia saa 3 saa 4 ngobatebia omwana one moire ariera arwariwa mpaka saa 6 mogantebia bono saa 9 ngobarendi buya saa 9 kamiri mogantebia 30 minutes mong'ina chiisire goika moire omwana one mwamoita tagitari one bantebia tiga bakabora ekero babora bono riria ng'erese inche bono ndoche ng'erami eye ngocha na eya nyangoso ngagenda bakanyamasuguta ngominyoka erami yoka goika naki ngominyokera ekenye banyagitari aba bakamenya gwanchoka na probox eri batagete gonfurisi nero bakambwati koruma ega bono aria ase chinguru chiang'erete ng'enda nyamasuguta nkarara ekenya nari bambogoreti bakambeka egari eri ime bagantebia twache namba chia esimi ya fani no nare ng'ero moguko neyane nkabatebia tinkonyora namba nari bambegete bakang'ira bakari nyagitari buna bang'igetie aria iga bakagenda igo monyagitari tachieti kworoka bono mpaka ekero ngobatebia ng'a bono naki mogontebia mong'e omonto omwana ng'ende nere abanto baminto batamanyeti simi iga akogocha nyangoso iga
Abanto rende nona abechire mbachete abange abanto bagacha ribachete korora abanto bari bakamenya kubona rucha abanto aba mbaringe na abanto bamwe nari bachiete Jumaine botuko muna turare tari manyagitari taiyo nono yomo fani nware getanda igoro angana iga none getamba mba mutubeti ali muna bari ngomo korega sina bamutigete omwana ori akorete iga na bamutigete igo ntumo no musibati into tubwatete bonekere twarigereire twarerire aba bantu baito mbaracha nari twerete getamba ngauteshu tukaruteshu kaigoro musibati otwari ngoma kababoriga yani tagitari nonekere omonto akure tari kubisigu kumbe tokobori omonto tari omanyagitari bari nkare bachete nabo torarete nomubere abo magena abanto banka bagacha abarwire bari ngoro mbamoteti nga soko ogende sabo no ntiri gokorera isoko chotorendera omwana kwibara ritukuringa egetabu kia omusibati oyo bagoteiga ndekero kino keremesa igo lakini getabu gia fani kina abaetenke faili ya fani teyo bona botwa tumugete abanto banga bagacha tukabera au magena botuko obogima igoro mambi mpaka saa 6:30 Kiamukaso. Mwana ori oichoire bono intwe abanyenerende bono intwe abanyagitari n'abantu bono chikodi eria so chikodi china abantu nintu turairo bone tokorera okaminto toremba iyo bakabonekera bachete kuyo omobere magene yasiego tu at least nore igoro rigima kombogo Jumaine botukurima munyagitari tayore koroka noro ne bakangitira omwana one ngacha igo akinche ngo baburiga nchitibwati uweso njoinera omwana ono momwero monene no tomenyete iga town into norenga no nyomba teyo aki at least ni no moraro na kimorankonye mwana oneremba itete lakini no morankonye rende nje no menyete iga miaka yonsi mwana oyo munanyome tomusibati oye niga morendete mwana oyo agokore yani muchenge enero tomenyerete yanera gwakanira omwana oyo esukuru omusibati oyo atachieti none echira anyore egento tokori gusinche ngende echiro tonyore egento tokori nabo toreigo ntobwati bokonyi bondo bwensi akinche ngo batebiga mware kondorera amabera akimobwati obumaene bwafani botokekane ese nendo yokurera okure ninji komonyora omwana nantigerete iga mwana nyaruka notore nere iga bono rende fani ere nachiete nabere igo bono kindache nkwane narosire narosire Mondo sele karansa sekete. Sama etengor kwa Alex omweri isaboke. Ya lenge tuya Jumatatu utuko saa 6. Fana kanga kresim ande na sogro jinyagitari sai. Kangoli ngomone nere ande tori na mama na umuntu nale tukanganyete twende ne ere. Taino bono genda buya kwanema ambi saa 12 ngakiro ngachwa kesi myanga nyolere mteja ngakiro mungine esimu umuli mwa obeire buya mungino bonda ibado amacha muliro na tumiru na rongo chukuri kamuteisa bono amogonde gaika saa 5 nenga mwakera bado ganda ibado doganyete gote itule anenga mwakera saa 7 ngabori kwani mpaka saa 4 nande andana jinsa chesira koba na twatebigo abanyagitari nimeba bali anyagata onte ang bono ntegerere nganyesi matangagete mbagire simara kobana kakore gas kakesi ni saa 11 kucha gusingwa kromo na ale mteja kabeke simi muguko
Chumuntu ngagete sino muntu mungago onte na Brian. Nabona igugo. Mubuli ningikire. Nakarati ono gogotebi. Otebinde. Kamwakira ngamubuli ngonde kemene ningikire kyo onde agande ina tiene watio mukungu okure. Kumotete agonte bigo. Kajiwake simia bantu baga. Omuntu aje konyora onde na nabere igo. Okure. Ona sina alenge nyumba na ale gochi. Tinje tikwenda nyumba. Ngonjokera ugo ngande toni ngari ni gari ngaja igorobone kima saa 12 na najete magana nganyora mukane no araire kitande igoro. Pole. Engana ya gochi ya serikali ya kaunti ya Kisii. Tuno sigenda mondo kitone kema yana giuka. Asante. Marietane ngoro kwa Johnson Orangi oyo nyakwarande seitererigane sukuru. Omwana oyo igaro omwana one oyo sirete. Bono muna mamu aba baeresire nabo mugano orenge iko gekorora kana ng'a banyagitari mbange tayara gokonya omwana oyo. Bono inje nsema yane kogani kwane osaba kwane serikali yetu tete to maene tumanya omwana bwo omwana nyuma tutaramwenia namba ibere enke yo omwana oyo sirete mbabwatingire nonse bamenyete nyumba teyo omwana oyo sirete na ng'ombe nturakana okuganikana gwetera se county government ase serikali nekyo bisite chonse pi paka abamitia motokonya se muranyare tukomana abasini Bancho murigereria Bosongo Vibes Network kaka nategerera story yo gukumia nategerera story ya ndusiria mariga yani nchiro mongino ya eresire batemete kurigyo bokonyi kurubotuko mambia paka saa 9 saa 10 abantu barasi kisimi people don't want to respond yani echeche abantu banarire echeche mogoko rumurwire echeche nyagitari okoranga n'abanafunzi barenge chiata chicha medical nabwo abandi bari okore bintebi mugabana simbara tekera kwanitiri tukore goro igatebete ng'omuntu ore kuhandle case yake is a qualified nurse. I highly doubt a qualified nurse. I highly doubt. Lakini ndio togosaba engane yechungusu buya familia nentakateri kwenyara mwarekera twagenda nkari nyumba yare ngoro mumurota bwati nyumba naganitie amabati naganitie nonyine chiombe akane naganitie burial expenses na inde no mumuromoke na ero yokore gukwa no begete t-shirt blue e familia yare nge mwana e familia nke lakini bono rendo manyete tokumanya kerenchira bunenya sako iro muntu lakini rende magena mwakorire bubi nyagitari ya magena amaena nyasaye nonye ntatu uri ore igoro mwakorire bubi lakini rende tugosabanga nyasaye tigababire in case mutagete gututomorro with anything nyakubwata amabati utagete gututoma toiro onye kubwate chombo utagete gututoma tomoirere we are free kaka sungura bana kaweda togokora chinamba cheitomo chimanyete nabo mugutu wakiresi mionde bwensi utagete obokonyi we will deliver diligently erinde ryo mungwano yakonywe akora matanga century amaskani kuruchi seme kiga cyanyangoso mayetane gurukuro jasi kaka sungura nyasaye uyu